Kamu tahu gak bro, di sebuah desa Jawa, setiap malam Jumat Kliwon, ada larangan keras untuk pelihara kucing putih. Katanya, kalau lo punya kucing putih dan lo lepasin malam itu, dia bakal balik, bukan sebagai kucing biasa. Warga pernah lihat kucing itu duduk tegak kayak manusia di tengah kuburan. Matanya merah nyala, dan dia berbicara. Bukan suara kucing, tapi suara perempuan tua. Waktu salah satu warga coba rekam kejadian itu, HP-nya langsung error dan hilang esok harinya. Yang lebih aneh, keluarga yang punya kucing itu hilang seminggu kemudian. Mitos? Atau lo berani coba pelihara kucing putih malam Jumat nanti? Jangan lupa like, komen, dan subscribe buat cerita kucing horor lainnya bro.